Mubarek. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 30 tarik March 2025. Aijjar hóboror surhi. Arkan Times timor torfóttun dec bidecor Rohingyare Eid Mubarek. Mogor dhait toiyari, Rohingyare hátiyar dóre military training dibar Rohingyar luksan. Bormar Naypyidaw búsalar hámla, ziyólor Aung San Suu Kyi perecan. Amerika, UN insaniyotor hókor dhait toiyari Bormar decóre modot goríbar. Thailandor fulicor hátot Rohingya gireftar. NUG r hókumotor aros UN re Rohingyare modot goríbar. ARSA r larer hámla, Mog bagir luksan. Kingdom Saudi Arabor hókumotor baccá King Salman bin Abdul Aziz Al Saud de Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salmanor hókumotor dhaittor hóttun fura duniyar musolmanor de héndilla Idor nomásore sóiyi salamot gorí adai gorí faribálla buli beggúnore Eid Mubarek zanaiye Saudi Arabor hókumotor torfóttu de. Héndilla dec bidecót asé de Rohingya musolman beggúnore Arkan Times Media timor torfóttun dec bidecót asé de Rohingya ókkolore Idil Al Fitor de Eid Mubarek zanai di híyanor fúañtiyóna. Héndilla beca beci Rohingya ókkol ziyólot de, hospitalot de, héndilla perecani hálotor modé asé de fottí ekzonor niyotore Allaye fura goríballa de, biyarammi ókkolor biyaramore cofa goríballa de, héndilla ziyólor modé bon asé de bekosur Rohingya ókkolore eri diballa de, nizor hók azadire faiballa, Rohingya ettefak óiballa buli beggúnolla duar aros ar beggúne sóiyi salamot gorí Idor nomásore adai goríballa buli Arkan Times timor torfóttu yó dawot. Yián óiye de Arkan Times Saudi Arabia report. Myanmar Arkan State or bútore Mogor dhai Rakhine Army ye 14 wán foijjonto cóorore kobza goijjé de híinor modé noiya uggúa military kanun fas goijjé de íbar modé héndilla 18 bosór uore de 45 bosóror dormiyanor bútore asé de gar aramiyotor hálotor modé héndilla Rohingya de Rakhine de oinno zat beggúnor torfóttun 2 bosórolla hátiyaror military training loi za foribó buli yó Mogor dhaiye elan goijjé de híyanor fúañtiyóna 14 wán cóoror bútore asé de Rohingyar morotfuain de maiyafuaindolla beca beci luksan ó de héndilla uggúa kanun fas goijjé de híyanor fúañtiyóna Rohingya maa boinain fordar sáñte táki de héndilla maiyafuaindóttu yó military training modé hámaka di za foribó buli hoi nam geram leikké de híyanor fúañtiyóna no zadde óile hítarare decóttu neelai dibó ar beca beci action loi zaibo buli yó héndilla perecanir sáñte Arkan Times or modé report goijjé de híyanor fúañtiyóna dec bidecót asé de Rohingyalla bafe de héndilla insaniyotor hókor dhair hañsé yó dorhás goijjé. Muúmikká héndilla Eid zaiyóna fottí zonottún 2 bosórolla larai training di diya foribó de héçe bútore Rohingyar maiyafuainóttu hámaka cámil táka foribó buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Bormar bútore búsal earthquake ónor zoriya Naypyidaw hoódde zibár modé NLD State Councilor de Aung San Suu Kyi de siyasi dhaidor ókkolor de NLD president ókkolore bon gorí raikké de héndilla zaga híyanor modé beca beci búsal ónor zoriya luksan ói aiccé de híyanor fúañtiyóna Naypyidawr bútore kessú ziyól hána yó báinge de héndilla hóbor ókkol neeli ailé yó ehónor thaimor modé Naypyidawr modé de Aung San Suu Kyi re bon gorí raikké de hálotore saibólla buli de Aung San Suu Kyi r ukile de híbar familir torfóttun military hañsé dorhás gorí ailé yó ar híbare saibólla buli ezazot magilé yó military torfóttun ezazot no dedde híyanor modé beca beci perecani de de Aung San Suu Kyi tará ehón ziyólor bútore hon hálot asé híyan aijjó sáf gorí zani no farilé yó búsale hámla goijjé de íbar modé Mandalay de Naypyidawr modé beca beci luksan óiye de híyanor fúañtiyóna héndilla Bormar president office táke de héndilla górot beca beci luksan ói aiccé de híyanor fúañtiyóna ziyólor bútore yó luksan óit fare buli yó siyasi dhai ókkole sinta gorér. Yián óiye de BBC NLD report. Bormar bútore kessú cóor ókkolor modé takotwar háñtfuainor uore foijjonto búsalor hámla zoriya 2000or uore foijjonto manúic zohómor gáli óiye, házaror uore foijjonto maincór moot óiyena, beca beci bilding edde héndilla lakór uore foijjonto manúic begór óiye giyé buli yó Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti dec bidecót de atarafot decót de UN de international daik ókkoloreyó Bormár modé búsalor zoriya luksán óiye dé hítararé modot gorí zaibolla bóli Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing e nize baze dorhás goijjé dé híyanor fúañti. Ehónor thaimor modé European Union, America, Canada, China, India, héndilla ASEAN de, Malaysia de, héndilla becá becí dec ókkole Bormáre de, Raciar torfóttu yó Bormáre hámicá modot gorí zaibolla de, héndilla insaniyotor modot gorí de daik ókkol Bormár modé foóñsaiye bóli yó héndilla international daik de Military Council or torfóttun yó becá becí cúkuriya gán adai goijjé. Insaniyotor hókor daik ókkol Arkanor zobinot de, Myanmar de héndilla becá becí zaga ókkolor búsalor cíkar óiye dé hítararé modot goríbolla bóli. Yián óiye dé EU report. Myanmar Arkan State or bútottún Maungdaw, Buthidaung, Rathedaung oinno cóoror bútottún zulumoré bordac gorí nofarí Bormár atarafot dec Malaysia, Indonesia, Thailand zaibolla kucíc goijjíl dé héndilla Rohingya Thailand or fulicor hátor modé dazonor uore foijjonto garí cóloina giraftar óiye bóli yó Thailand or fulicor torfóttun dóra háiye dé yíanor uore zibá Rohingyar uore ham gorí aiyé dé Mister Rashid or torfóttun Arkan Times or modé video de foto cóloina pec goijjé dé híyanor fúañti. Héndilla Thailand or fulicor station or nam óiye dé Pabong or dé héndilla Kanchanapuri immigration or modé Rohingya hínoré foóñsai di zaibo bóli yó héndilla immigration or Thailand or fulicor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti. Héndilla dazon foijjonto dóra háiye dé éçe bútore kessú maiyafuain de kessú morotfuain asé bóli yó hoiyé. Yián óiye dé Thailand report. Myanmar NUG r hókumotor toitta President Duwa Lashi La torfóttun Bormár bútore búsal de earthquake or zoriya decóitta manúic ókkol luksán de mara giyé dé hítarar uore beggúne modot goríyene ettefak ói insaniyotor modot foóñsaibolla de beggúnore basai loibolla bóli NUG r President or torfóttun perecanir sáñte elan goijjé dé híyanor fúañti. Héndilla UNGA r President Mister Filmon or torfóttu yó Bormár bútore búsalor zoriya luksán óiye dé héndilla manúic ókkoloré modot goríbolla de beggúnor torfóttun diyan diyona zaibolla dorhás goijjé dé híyanor fúañti. Bormár bútore ehónor thaimor modé becá becí manúic larái de héndilla búsal de kudurotir mosibot loina perecani gorá foredde híyanor fúañti. Muúmikká Bormár uore diyan di modot gorí zaibolla aros goijjé dé híyanor fúañti. Héndilla Kingdom Saudi Arab or hókumotor Haram Shorif or torfóttun ó Bormár bútore búsalor zoriya luksán óiye dé héndilla decóittalla de Thailand or decóittalla yó becá becí duar aros goijjé. Yián óiye dé NUG Saudi Arabia report. Myanmar Arkan State or bútottún hátiyar dóijje dé Rohingya Freedom Fighter, ARSA de héndilla zibá Mogor dai Rakhine Army loiyona Thomru de Meitei hóde zaga híyanor dormiyanor modé duní dai torfóttun becá becí larái óiye bóli yó ARSA r report motafek zana giyé. Ehónor thaimor modé hodún moijjé hodún galiyan ARSA r torfóttun aijjó sáf gorí elan nógoré dé hálot loiyona. Héndilla antasor uore Rohingyar Freedom Fighter side or torfóttun becá becí zita asé dé híyanor fúañti larái híba becá becí soillé bóli yó ARSA r torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti. Larái híbar modé ehónor thaimor modé Maungdaw area side or hálot becá becí gorom ói aiyé dé híyanor fúañti. Héndilla Mogor dai torfóttu yó Idor baade yó becá becí operation solaibolla toiyarit lodde híyanor fúañti. Héndilla Rohingyar Freedom Fighter ókkolla duar aros ó becá becí aros goijjé. Yián óiye dé ARSA r report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, beggúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.